Guys, kasama namin yung pamangkin ni Boss Toyo. Si Boss Aning. Tangina. Guys, nakikita nyo ba yung gold na yan? Kung may 24, may 48. 48. Paano masabi? Ayan o. Tangina. Ang taas na rin. Guys, 48 carats. Gago! Ayan o. Ayan. Katawa naman Ano? yan. Pinsan ni Boss Toyo. Ayan. Boss Aning, si Vega. Ayan o guys. Kailangan boss patis Ayan na. Dito na lang matatagpuan yan guys. Sa Padilla Pound Star. Ano ka nasisira, ulo? Yan. Ito yung pina-pound star namin guys. Yan o. Yan, pina-pound star din namin yan. Yan. Antique na yan. World War 3. Yan o. Pinsan ni Boss Toyo. Si Boss Vega. Ang aming Boss Aning Padilla. Tamang ano kami guys. Tamang shot no. Boss Gino. Si ano? Boss Ronnie. Siyempre si Scatter AC. Gago! Yun. Tagay muna kami dito guys. Nandito si Scatter AC. Eh no. Ano? 48 carats guys. Malaki pa sa ano yan ng aso. Oh. Putik na yan. Gold na gold yan guys. Kahit patakan nyo ng ano. 10 asido. So guys. Tatagay muna kami guys no. Mamaya na lang. 20 minutes later. Guys, kita nyo naman. Nilabas na ni Boss Aning yung bracelet niya. 48 carats. Oh? Nangina. Parang ano lang parang pitbull lang Putik na yan, oh. Pasang na ka, pre. 48. Ganyan kayaman si Boss Vega. Paano masabi? Kina mo naman, oh. 48 carats. Oh, gold, oh. Agoy. Kahit kay Boss Toyo, guys, wala ka makahanap na ganyang kalaki, oh. Kinakain bakal eh. Ano? Ayan guys, oh. Dito ka lang makakita niyan, guys. Kaya ano, ayan, papasok yan si Boss Vega sa Coast Guard. Longer rin ngayon guys. Papasok yan sa Coast Guard. Kalbo na. Paborito niya ng carbonara. So, ayan guys, tingnan niyo yan. Malapit niya nang ilapit yan sa pinsan niya eh. Si Boss Toyo. Benta daw niya ng ano, 3 billion. Daig pa niya tumama sa loto dyan. Pulot lang yan. Nalaglag lang yan. Hindi na alam, baka may momentum na aeroplano sa taas. Nalaglag lang daw yan eh. Kita mo naman. Wow. Pati sa tato oh. Wow. Panalo guys no. Oh. Yan. Follow nyo na yan. Bubuhatan na kayo. Yung barbell niyan guys, gold din. Gold plated. Narinig nyo naman, malinaw. Silver yung ano yung handle. Silver yung ano, silver yung handle, yung plato, gold. Ganyan kaya mo si Boss Aning. Ayan no. Gago!